Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kali ini mau mancing lagi. Ini tempatnya di sini. Ini ada ikannya apa enggak? Saya juga nggak tahu. Kita coba saja lah. Bayinya bro. Masih kecil ini. Dirilis aja. Nah, ayo. Alamak. Aduh, besar bro. Aduh. Ayo, aduh bro, aduh, nek kakan je, kok nek kene, ini 5 kilo ini, aduh, mau teke bro, buang bro, tuh, mas bro, kali ini saya pindah tempat. Yang tadi di sana di sebelahnya ikannya di sana soalnya kecil-kecil, sama semua ikannya saya coba pindah tempat di sini. Siapa tahu dapat mujair atau bandeng, tapi susah bro. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Bro, umpan saya dipatok bro. Besar. Waduh. Sama aja ikannya sama yang tadi. Masih kecil. Bismillah. Wah, susah bro, yang mau lempar susah bro. Waduh, ada yang salto di tengah. Nah, mujair
cair bandeng. Wis. Uh, uh, uh. Aduh, lumayan besar bro. Gimana yang mau naikin ini? Susah bro. Shoot. Kena. Shoot. Wait. Aduh. Tuh ikannya tuh. Kayak nondak ngakan. Cus. Kena lah sudah. Kena lah aduh. Buset. Waduh. Lumayan. Bismillah. Deng. Ini pelampung saya bro, ke dalam bro. Pelampung saya ke dalam bro. Wis. Ternyata dapat bro. Tuh, besar bro. Waduh. Besar bro. Ikan apa ini bro? Waduh. Ikan balon. Waduh. Karena waduh. Dapatnya bro. Oke mas bro, mungkin cukup sekian dulu mancing saya pada hari ini. Ini saya dapat lagi barusan di sana kecil. Tunggu video saya selanjutnya. Salam songkem Madura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.